Datos curiosos. El caso de los gatos espías durante la Guerra Fría. En un intento de obtener información secreta, la CIA ideó una estrategia única: convertir gatos comunes en espías. Colocaron dispositivos de escucha en ellos y los soltaron en áreas estratégicas. Sin embargo, la mayoría de los gatos optaron por dormir en lugar de realizar misiones de espionaje. Increíble, ¿verdad? Aunque esta operación no tuvo éxito, nos recuerda la creatividad humana en tiempos de tensión. Suscríbanse para más curiosidades históricas como esta. Hasta la próxima.